Авалхи ташӑ тӗсӗсем паян та илемлӗ курӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсем ҫамрӑксемшӗн интереслӗ те. Наци библиотекинче акӑ Михаил Лермонтов поэт ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа бал иртрӗ. 19-мӗш ӗмӗрти ташӑсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Падеграс, Испани, Вена, вырӑс вальсӗ. Паян ҫак хусканусем манӑҫма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Лермонтова халалланӑ ташӑ балӗнче вара вӗсене вӗренме те май пулчӗ. Авалхи халӑх ташшисен студинче вӗренекен ҫамрӑксемпе Лермонтовӑн пултарулӑхне савакансем илемлӗ кӗпесем тӑхӑнса 16-мӗш, 17-мӗш тата 19-мӗш ӗмӗрти саманана куракансене аса илтерчӗҫ. Ҫак интереслӗ каҫра Лермонтовӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне аса илчӗҫ, сӑввисене те хитрен вуласа кӑтартрӗҫ. Поэтӑн йӑхӗ Шотландирен тухнӑран ҫак ҫӗршыври бал ташшисене те манмарӗҫ. Ташлама юратакансен хушшинче чунпа ялан ҫамрӑк Сидоровсен ҫемйи те пур. Эпир ҫавӑн пек питӗ юрататпӑр курмашкӑн. Пирӗн чунсем ҫавӑн пек. Эпир мӗн чунпа чӗрепе артистсем пек. А пирӗнтен пулмасть артист, конечно, эпир пулман артист, ӗҫленӗ урӑх ҫӗрте. Оно вот чун-чӗрепе ташӑ-юрӑна эпир питӗ юрататпӑр. Ҫав таран. Вӑл пирӗн чӑн кану ҫам пек. Куракансене кунта канма, фото ӳкерме те питӗ меллӗ пулчӗ. Ҫакӑн пек ташӑ каҫӗсем кашни ҫул иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та авалхи халӑх ташшисене килӗштерекенсен яланах килсе курма та, ташлама та май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.